Bu şifalı bitkinin nelere faydalı olduğunu biliyor musunuz? Nelere iyi geldiğini merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizin tamamını izleyin, beğenirseniz paylaşın. Öksürük otu nedir? Bilinmeyen faydaları nelerdir? Butterbur, öksürük otu yetiştirildiği yerler Avrupa, Türkiye, Kafkaslar, Türkistan, Ukrayna ve Rusya'da yetişir. Kuzey Amerika ve Avustralya'da yabani olarak yetişmektedir. Avrupa'da ve tipik olarak ıslak, bataklık zeminde, Asya ve Kuzey Amerika'nın bazı bölgelerinde yetişen bir çalıdır. Butterbur adı ılık havada tereyağı sarmak için geniş yapraklarının geleneksel kullanımına atfedilir. Orta Çağ'da veba ve ateş için öksürük otu kullanılmıştır. 17. yüzyılda öksürük, astım ve cilt yaralarını tedavi etmek için kullanılmıştır. Daha yakın zamanlarda ise idrar yolu semptomları, mide rahatsızlığı, migren dahil baş ağrıları, alerjik rinit ve diğer durumlar için kullanılmıştır. Adından da anlaşılacağı gibi öksürük kesici ve göğsü yumuşatıcı, balgam söktürücü özelliğe sahiptir. Kronik ve akut bronşite karşı etkilidir, bronşları açar. Nezle ve gribe karşı etkili olur. Kullanım şekli: 1-2 tatlı kaşığı kuru yaprak çiçek karışımını üzerine 1 bardak kaynar su dökülür. 10 dakika süreyle demlendirmeden sonra hazırlanan çay günde 3 kez sıcak olarak birer bardak içilir. Evde öksürük çayı hazırlamak için öksürük çayı, balgam söktürücü öksürük çayı hazırlamak istiyorsanız öksürük otu yapraklarını ve çiçeklerini, sığır kuyruğu çiçekleri ve dar yapraklı sinirli ot yaprakları ile ince kıyılmış olarak eşit oranda harmanlayınız. Bu karışımdan 1 tatlı kaşığı dolusu bitki, orta boy 1 su bardağı dolusu kaynar suyla haşlanır ve 4-5 dakika demlendikten sonra süzülür. Bu çaydan günde 3 bardak bal ile tatlandırılarak sıcak sıcak ve yudumlanarak içilir.